Jinthong constituency ka parlo upper Jinthong la pen lower Jinthong ar loke do on polling station ara ratuma phan sarkar pen sai ka chutikia ra ratuma phan ka panong pia khormu KAS agriculture board chairman Agustin Kramsa pen ke pajirdam kedam tang jangmi po ni phai ke pen pini ni phai khri siar ni an Jinthong constituency ke parlo upper Jinthong la pen lower Jinthong ar loke do on polling station ara long sarkar pen sai ka chutikia sonamong ke panong pondoan ke ronda Bangsahur, Jasemet Group and Chenglok, Suprang Mate, Bun Kere Ia Hormu, Lapen Kapreka Son Setame, KAC Agriculture Board Chairman, Agustin Kramsari Dengpen, Jinthongara Rapan, Pajir Ponlo. Mensera long mate, single pias along, lit to matching room at heke, alangli, sar, Nakatan, Yumiat, Lapena, Frank Koi, Kasuli Tangway, IMC Setame Alang, Prodik Bustame Alang, Litum La Sonakrap take long lelang. Baduta Chinilo, Tasipini, Lasso, itu macut kacing honpon asar Kramsa sangho alang lilason nang kepitheken litum ningarong pik lapen ansuse acit hepading nang lapen ansuse nitum cirabdun verji citudun verji Chicken polling station lapen Rong Hangpong polling station aras bang Parohini Singdoloi polling station lapen Malong Kesir polling station along kadto kawe bang Parohini ra phokep Morinto polling station lapen Lumarchi polling station along ke doarat Aphan lapuson ke rap ki bipon thega phuthak KAC board chairman Agustin Kramsa aphan kachoro pajirpon Singdoloi PS bang to bo Singdoloi PS hin pen bang non di tumarong la Agustin Kramsa pon na lang so harmu ki ban the kan ko an pen ki do tala sonang ki rap thega pin la Agustin Kramsa na non ki ban la son harmu asana son na pale theke Lasan tak taxi pinilet hot setame upper Jinthong lokedo Nem polling station, Mora polling station, Sereng polling station, Tili polling station along pen. Kadto kawe bang suri isi susia rara tumaphan pi pajir pondo. Pini nilitum phan Jinthong kunupak la nageron hisap ke isi sar Agustin Kramsa si nageron ponlo la siniltum ning sampik lo alangli niltum phan ku lapen batham kere hormonang keron ke ning kan ko yang bong lason niltum theklong lipin la kasi nono bangke niltum ning kan ko pen theklong lipen pini bangke theklong pen hormulong pen niltum ning arang lo lapen rak tum stame kachuru anso se ning kang sampen aklong pen niltum ke lasi lam tharpon lo Kebangji KAC kili kahut BJP aracharya songpen kili kachapati dunja phat mathalo bonta tiket kipi naki pipe lake ang songalam do ajat setame piniarni Jinthongara rafan lapuson nangkirap longa bangke KAC CM Dr. Tuliram Ronghang lapen nilita nilikopai lopusi KAC Agriculture Board Chairman Agustin Kramsa pen nang pachini don tiket kahang lonji pusinta chisik kajisik pena constituency ke Jinthong musinta lo tiket kelong li ke lake itu BJP High Command do hala tumsi bang engwaigi hala tumsi nang pi hala tumsi bang engwaigi montani li Jinthong arat pokali BJP pangtang nangi pusinta Jinthong anang cihumri lo lapeni si bangke nili kopai mate Jinthong arada kopai pusin jipuji nili BJP joined pe nili pan Dr. Tuliram Longhang sar mate CM sar nangkang hon pen mate Jinthong arat akhir jumi penili board chairman mate agriculture board chairman ili dengono ilo la penili dak Jinthong hawa kachutiki arat do punili chini si agriculture hin pen jundu government pen ke long langji harmoni lidak pini Jinthongan asap sowetan ili nang palig lo pinian ili PS Krisian ili cipuri lo lapen pini dak Tili awaran ili nang li sidak karbi kasih ucapang rum sinili isi siwet tala siprang madelahai kuso amukha lahai ni ronkang lo News report Longsodaringti Karbeng Long Live